Kechengsi Langparpan Sub Branch Cup Football Tournament angdung kitipon. West Karbi Anglong Langparpan pathu aklam along KSA Langparpan Sub Branch lapen Langparpan Youth Club atum cherap chetodun pen patirpi ponsi kedamtang Phaikuni niphai pho arni pen football tournament pathu pangchengpon. Pathubom vangbom pen Phaikuni niphai krepho arni anke angdung kiti pathuponlo. Sonsi Jengkha FC lapen Hampur FC atum angbong pathuponsi goal kethom pen Jengkha FC atum chepahaipon. Kehai atum aphan nong-e lapen tangka suri throk lapen kerem atum aphan nong-e lapen tangka suri kethom pi pajirpon. Best player anong-e Sunil Bey, highest goal scorer Jinong Teron atum chepalongpon. Bangso along chophapon alohi sarpo aman pen KSA Inglongpho tiripi amei along kongchunbang George Timung, West Karbi Anglong District Divisional Forest Office along Protection Ranger I in charge Sikari Enghi pen chenglok ongdung kethe keding atum chetongdun. Kheroni pen Bidya Sing Teron nangkepale abirta, Malong News. Pini first Langparpan KSA sub branch tournament, football tournament along KSA Central Committee nelitum aphan nangchophapon apot, nelitum Central Committee ahin pen alanglitum aphan choro lapen nelitum along non dak nangchetongdun Hamren Regional Committee lapen neli colleagues Central Committee along nelitum through this tournament nelitum isi message kipi kangtung abang lalo je, education means not only learning ABC or 1 2 3 or ko kho go. Tamne football kepathu lapen cricket kepathu lapen kopine kelun kekan hajat sitame isi extracurricular activity anta isi education lo pu nelitum kamathapon kemang. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.